Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Shada hasuye ketala mama yandili bikesayande. Hila hasuya handili ya hasuka tala baba yandi. Thank you, Hallelujah. Jesus. Ngoba amandla ayatholwa. Thank you, Jesus. Ngokuhlala Thank you, Jesus. kuwe Jesu, ngoba amandla ayatholwa amandla ngokuhlala kuwe, ngokuhlala kuwe Simakadze, kuwe Nkosi, yebo, ngoba amandla ayatholakala amandla okuhlala kuwe Jesu wami, okuhlala ezinyaweni zakho Nkosi. Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Singahlala phasi. Sanibonani ke nonke egameni lenkosi. Sanibonani bazalwane egameni lika Jesu. Ngiyayibonga le improvement lengiyibonako. Kungathi nakucedwa nje ingoma bese nithi vuthu. Tishayele ntandla. Siyambonga uNkulunkulu. Ngekuba khona enkonzweni. Bengitshela laba sekuseni ngoba ngifike ekuseni sengingena nje. Uyangibona nawe ukuthi njani. Sibuye emngcwabeni ke sihamba itolo. Solo sile emakhaya, le emakhaya, emakhaya kahle. Inhlitiyo lelengafuni kungabi senkonzweni. Kodwa nje lo mtimba siyabona, if you have spent neke ngike ngathi cimeta kancane umkami kusenabuka. Bathi nje bazalwane kumnanzi lokuba senkonzweni. Angithi ngihlale ngitshela manje nini nihleli ningakheshi lokuthi lento yasekukholweni ifuna isilingise abantu labanathako. Njengoba kuyi weekend nje bayapompa. Emkhathini weliviki bashaya iglass. Just to keep them esimeni, batohlala baseplugini bangaphumi all together. Akufuneki uphume njengemzalwane. Funa uhlale useplugini. Praise the Lord. Jwala bethu ke lo. Uthi umhlabelele ngamane ngibe semnyango wendlu yaSimakadze. Sikhashana nje. Kunekuba elsewhere. Baphakamisekela abacala ukufika ngambona lo yasisi loya. Ngubonile sisi. Siyakwemukela. Ngala ngesancele sami kune ngidawuthi ihlobo tanothando mina. Ngoba ngitshelwe nguye ukuthi bayeta ngase ngiyadibana nabo la ngendasi. Bafundisi ke bathi thethe out. Bathi te bakaMndzebele, mthithe Mndzebele noma mthithe ba? Madonsela, yes, thank you. Ngicela nisukume nje noma ngetinyawo. Hallelujah. Ngoba bafundisi angibacele nje basibingelele liminute. Hallelujah. Amen. Amen. Angifune kubachaza ke abantu abakethu. Ndathi nje abasibingelele abantu labakhulu lapha. Uyababona nje nawo. Munye wabo ushaya lesingisi esikhulu banele. Sabo peradventure, not withholding, not withstanding. Yeah. Hallelujah. Praise the Lord. Ngiyalibingelela abazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu osilethile kuleli bandla Mbabane Alliance. Ngibonga kuNkulunkulu Babe, Jesu Kristu Ndodana noMoya loNgcwele. Ngithanda kubingelela ngokuyithoba okukhulu kubuholi balendlu, kakhulu babe mfundisi lesime phambi kwakhe nyalo namakwakakhe. Bazalwane, igama lami ngingu Pastor Maggie Madonsela. Sibuya endaweni yase Nelspruit nababwakami baMadonsela. Sifike la ngokwazi incekukazi yenkosi uMake Nothando Dlamini. Sahlangana naye le eSouth Africa enkozweni lethize, sathandana, sathi mhla sizile ngala sizoza sizovakasha. Amen. Yes, ukuza kwethu lana ngiloko ukuthi namhlanje sithena siza ngala sathi asihambe siyohlanganyela nebazalwane. Siyabonga kusamukela kakhulu egameni lika Jesu. Kude okuningi engakusho, we are just honored to be here. Size la njengabantwana balakhaya. Namhlanje asizanga njengabafundisi, asizanga njenga anything. We came here as children and sithi kulibandla lonke uNkulunkulu wethu esimkhonzayo sonke asenze ngekulunga ngamunye nagamunye nagamunye nagamunye, asinophuma sisafana nathi kulendlu. Amen. Hallelujah. Ngokuqala ngifuna ukubingelela uNkulunkulu, the Father, the Son and the Holy Spirit. Lo ngaphambi kwenu umfundisi Madonsela, njengoba unkosikazi besachazile. Ngehle ngokuyithoba ngibingelele the Reverend and the wife. Hallelujah. Nabafundisi bonke nebandla lonke egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. Kumusa mfundisi ukuthi sihlanganyele kanye nani ebukhoneni bukaSomandla. Asivakashanga, size kuzohlangana sibe munye njengoba iBhayibheli lisho ukuthi singamalunga omzimba kaJesu Kristu. Hallelujah. Namhla nathi sizo add enye part kulomzimba kaJesu Kristu. Hallelujah. Ngempela ukufika kwethu sonke labazalwane angeke kwafana nasesiphuma semakhaya. Amen. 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 Mina ngicela uthathe lo uNkulunkulu serious. Nako nje mina lengikucelako. Letinye tinto ngoba phela lenkonzo yinye. Lokunye kuqala esiNgisini kudela. Lokunye kuqale la kuye ngale. Ku second service noma evikini leliphelile. Both services had two sessions lakhatsi. I had tasked Pastor Com to preach, which she did in the morning. When I stood up to conclude the service, the Holy Spirit told me to do something. But ngalenye ilanga uyokhandze kutsi sibe siba conscious of you people. Yasikhathi sesihambile man. So I left it. When we got into the second service, the Holy Spirit took over. So sangasamendlo two sessions, senda one service la kule yenu inkonzo. Niyakhumbula nanikhona. Now, emoyeni wami ke ngatitshela ukuthi hey, labanye bese batawucocelwa ngini ukuthi sithandazelele bantwana la. Kanti laba sikabathandazela. Uyabona ke nawe indoda yesithembu bese ungena enkingeni nje zibekwa. Ukuthi he sekutangwa sikhona lo batha abanye. Kanti ngiloko ukuthi kwase kunqamleka leya ka Pastor Komi i service. Wangasashumayeli ke yena last week ku second service saqhubeka. Now lo mngcwabo lebengekiwo ke bevele ulada ndlela. Ungifuna ngayo yonke indlela. Ngatitshela ke ukuthi awu shothi ngiyabe ngingekho. Ngasala labatawushumayela. Now uNkulunkulu amuhle ushayele isikhathi se first service sesikhona ngalamaboots ethu. Sase siyayifeza lenkonzo lebesingakayifezi last week. Nasiphuma la kweta lomunye lebeka khona na last week ku second service. Wathi mfundisi, God is amazing. You prayed for us last Sunday. Kunalokumangalisile lamhle kuseni ngemntwanami. Kuya ngekuthi nifuna kunatha ngani. Nawutonatha ngenkomishi, utawuhamba nenkomishi. Na ufuna kunatha ngesikotela, phatha sikotela. Na ufuna kuphatha umdrama, phatha umdrama. Labanye bethu kabafuni ukuphatha lutho njengami nje angifuni ukuphatha lutho abantu abakethu. Mina ngifuna liphayiphi. Plug nje lona. Ha hallelujah. Ende njani manje na? Plug. Ngoba lokho inkomishi itawuphela. Niyawa noma ungaletha imark. Angithi emakhaya kunema visitors cup. Niyathi visitors cup. Kune visitors cup lamakhaya. Bese kuba nemamark. Bese kuba netikotela. My desire, my cry, my prayer. Kuthi ngingaphathi lutho. Plug kuphela. Ngoba ngaplug. Noma ngisemanyukeleni. There is enough supply. Uyehlela. There is enough supply. Kuyajikeleta. There is enough supply. Kusho Jesu bazalwane. Wathi lisela. Nalisukuma nje lo. Liyakweba. Liyawubulala. Liyawubhubhisa. Leli nawulifunza libese kuba nekhoma. Kepha mina ngide kusibabe nekuphila. Naloko kuphila kuqhiqhime. Kuyaqhiqhima kuphila kuJesu. Ikhona lempilo lechichimako. Oh, ngiyakwamukela Julia. Ngisakwathi. Praise the Lord. Siyaplaka. Uyambuka kulapha. Praise the Lord. Ndiyakwamukela Nkosi. This is your home. Ah, nisekhona bazalwane. So, Pastor Comrade is going to preach to us. But tivumele nje nawe. Kuba sizakwa sala. Dibane nemajita. Siyafrustana. Hayi. Ingizamile. Naloko mntana sekhaya. I wish you could catch this. Ngoba khona lento letawushunyayelwa. Ngifuna nengoma nokuthaba. Ilungelo lobe hlabela kodwa aniyalo. Nayi seyibaleka ke nayi. Yonke indalo iyakulalela. Kunaleyo ngoma. Ilungelo lobe hlabelela yakho. Mina ngifuna naye nyala. Jesus. Oh, Thank you, Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Hey. Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Wena olalelwa Oh, hallelujah. yizidalwa Jesus. Wena olalelwa nayimvelo Jesus. Wena olalelwa Wena olalelwa yizidalwa izidalwa Simakathe wena olalelwa. Hallelujah, hallelujah. Asiphinde simnike livumo lwetandla uNkulunkulu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Siyabonga bangcwele. Siyambonga Jesu, ningahlala phansi. Siyabonga makherubi. Ningathatha indzawo tenu. Kuthiwa banemehlo ngala. Nawuthi bayaphakamisa ngemehlo. Nabafulathela ngemehlo. Nababheke embili ngemehlo. Ugcwele nje emehlo lapha. Hallelujah. Praise the Lord. Hayi, ngicela kuvusela umfundisi wami, ngivusele make, ngivusele pastoral i-leadership yelibandla, bese ngivusela baka hall major. Hallelujah. Praise the Lord. Ngivusela baka hall major. Hallelujah. Praise the Lord. Ngiyalithanda leli gama, bazalwane, laka hall major. Ngifika ngalenye ilanga sihamba sithi cuku, ngathi nje sithi cheme njengalona ihleli ngile column lena, ngilena sithi cheme, siyahamba ke, sifika endzaweni ngathi library, indzawo nje nakuthiwa ukhothanyelwa didalo, ukhothanyelwa indalo yonke. Siyafika ke kuleli hola, kunengelosi ke iyabuta ke, solongena leti cheme, siyangena lesi, siyangena lesi, siyangena nalesi, sesiyafika ke nathi nasesimile, banibuta nibobani, babuta thini. Sengikhanza ke ngiphendulile, ngithi sibaka hall major. Bathi kodwa nina nibakabani? Ngithi sibaka hall major. Uyangicethelela ke ingelosi, ithi of the fullness of Christ. Uthi niba niubaka fullness? Ngithi eh. Uyahamba uye efayeleni ke, khanjwa ngemafayela, unyomla leli fayela, uphindze uthi but uyabona lokuthi ngathi khona lokungabhalansi, ukuthi nibaka fullness nini? Ngithi sibaka fullness, sibaka hall major thina, of the fullness of Christ. Hoshula lifayela, ase iyaphela ke indzaba nje khona lapha. But letinvo siyafundziswa ngesikhathi singaditha, singaboni. Mina nje ngamangala sasize isikhathi kwenteka lento lena. Mina nje ngiyathi ukuthi ngoka hall major, nangibudwa nje ezulwini ngibudwa nga hall major of the fullness. Hallelujah. Kungako ngithi ngivusele ama hall majors. Hallelujah. Praise the Lord. Isibaka full major vele, bazalwane, noma ngangiyafisa kuba waka resurrection, kodwa nje lelaphunyuka ligama, sathi sibaka hall major. Ngathi ngingakacethu wathi la ka fullness, wabagibela lapha, ngathi ugibela ema etafuleni, uhoshula lifayela lapha sesimile. Noma ngathi ngiphendule njani, ngisho njani ukuthi ngiwaka hall major, angisina lo mholi wabo labantu, but nje sisicukwana nathi lesingaka, but nje siwaka hall major, bazalwane. Praise the Lord. Hayi, sesikhona, kube mnandzi kakhulu nasekuseni sisakhonta uNkulunkulu, besikhuluma ngepower of resurrection, asasihola make K. Sesikhona ke nalapha manje, sithi he can turn any situation around. Hallelujah. He's the master of any situation. Noma yini nje uyaguqula, noma yini nje uyakushwila. Praise the Lord. Sitawufundza la kubase Korinthe, 1 Corinthians chapter 15, sicale la ku verse 3 size siyofika ku verse 8. Hallelujah. Praise the Lord. Sisavula, ukhona yini lo sivulelako? Ngobe nam nganinika loko lokwakubalulekile lengakwemukela kuKristu, kuthi Kristu wafa ngenxa yetono tetfu njengaloko isho imibhalo, nekuthi wembelwa wabuye wavuswa kulabafile ngelilanga lesithathu njengaloku yayivele ishito imibhalo, nekuthi wabonwa nguKefas, wase ubonwa labalishumi nakubili ngesikhathi sinye. Emva kwaloko wabonwa ngasikhathi sinye bazalwane labendlula 500. Liningi labo lisekhona naloku ngikhuluma nje, kodwa labanye sebafa. Emva kwaloko wabonwa nguJakobe wase ubonwa bapristi bonke. Ekugcineni kwako konke wathi mate wabonwa nangimi. Ey ngiyakuthanda lokho mabazalwane ukuthi ekugcineni wathi mate wabonwa nangibani? Praise the Lord. Ngiyamthanda lo verse 8 lothi ekugcineni sekundlulisiwe konke lokhu sebambona ke siyabala nabantu wambona na Maria wambona na Mary wambona nabo Peter bambona nabo Cephas bambona nabo bani kodwa ekugcineni wagcina bonwe nangibani nangimi. Kuhle kumbona uNkulunkulu. Emavesi ethu kutabangelo 1 Corinthians 15 verse 3 kuphindze futhi kube nguMatthew 28 1 to 6 na Luke 24 1 to 6. Ngiyawaquote nje lalamanye ngoba mangisukusho ke lokho. Praise the Lord. Angisumfundisi nakenta lento ekuseni bese sengiyakopa lokuthi wentani la nhliziyo yami nje bese kugcwele lensimi yakaBoaz ukuthi kwathiwa kwentiwe njani kuhlalwe nibohlala la ensimini yakaBoaz. Wathi ungasuki utshela amini utshela Ruth ukuthi abohlala la angasuki uphinde uthi nibamshiyela phela netithungwana ahoshu hoshule bese nje sengibhica yonke lento ukuthi ahoshu hoshule nangibuka enta letinto ukuthi wo uthi akuhlalwe la kaBoaz uyabashiyela hayi angakhothozi kuphela akusale phela nalokunye lokungakavunwa akube khona la kutfola tfolako. So uyatfola liwayini uyatfola emanti uyatfola sinkwa uze uyakuthwala kuba kunengi kakhulu uze uyakuthwala uhamba nako uze uphathela Nawomi lokho nje indzawo yokuhlala. Haleluya. Sisensimini bazalwane siyabonga sesiwavile nalamavi uthi kuze kwatholwa nangithi lapha ke sisendzabeni yethu yekuvuka kwaJesu. Haleluya. Praise the Lord. Lo Matthew 28 1 to 6 ukhona lo tasifundzela. Oh siyabonga mems. Matthew 28 from verse 1 to 6. Emva kwelisabatha ekuseni ngelivivi ngelisonto, Maria waseMagdala nalomunye Maria baya kuyawubona lithuna. Kwaba khona kutamatama kwemhlaba lokukhulu. Ingilozi yenkosi yehla ezulwini yaligicida lelitshe yase ihlala etukwalo. Lengolozi yayinjengembane, timpahla tayo tatimhlophe njengesithwathwa. Kepha balindzi befikela kwesaba bachachatela baze baba njengalabafile. Ingilozi yathi kulabafati, ningesabi. Ngiyathi ukuthi nifuna Jesu labebethelwe esiphambanweni. Akekho lapha, uvukile njengobe abeshito. Wotani nte ubona indzawo lapho abelele khona. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Uthi akekho lapha. Uvukile. Okay. Nangikhuluma ngekufa kwaJesu, ngithanda lendzaba kuyidosa lemuva la kufeni kwakhe. Praise the Lord. Ngiyajabula kwehla tinyembeti kuqephuka emadwala kuvuleka emehlo aleli sotsha kwenteka konke lokhu naloku naloku naloku. Sigaba lengisithanda kakhulu ngilesibhimbi noma lomkhosi noma le celebration noma nje lenjabulo leyayikhona esigodlweni sebumnyama nasibona kufa Jesu. Ngithanda kakhulu ke leyo ndzaba leyo ukuthi wathi nababona ukuthi hawu nangivela geba inhloko Jesu emoyeni wami kuba nale celebration leyenti wasitha kuba nalomkhosi lomkhulu lebe kufanele ukuthi bawu celebrate every year kube kwahamba njengekufisa kwabo. Hallelujah. Lapha uma ucabanga nje ukubekisa Jesu kuthiwa kuJohn 14 verse 6 uyindlela uliqiniso ukuphila. Sekuhlangene emandla ebumnyama lonke lihlobo lwemadimoni ngiyayimagina kujayiva nekuntshikita lokwakwentiwa lapho kudlaliswa imisila laba badlala iorgani ngize ngizimbe bebayishana ngetindlebe bayishaye nangemlomo bayishaye nangesimongo bayishaye nangetinyawo kuthi inkosi yami waze wafa ndlela. Praise the Lord. Haleluya, kuthi kwaba mkhulu lenjabulo leyabakhona, bathi hawu, wafa kufa, wafa kuphila, so life can die. Wafa kuphila, sibulale kuphila thine. Haleluya. Ngiyabona bebayemuva, bayaphambili, bayemuva, bashaya isitungulutane, barole phansi, kuthi sithi finally life is dead, finally the truth has been destroyed, finally the way, we've killed the way. Bebahlabelela ngemaphimbo onke, emaphimbo abo bajayiva ukuthi uyathi kwaze kwaphela lento le, akunaqiniso la, akunandlela la, akunakuphila la. Basakulewo mzuzu loyo wenjabulo lemangalisako, babona nje strange ekhathi, savele nje salenda, sathi saqa. Praise the Lord. Empilweni asakutamatise sathane, asakutamatise, ubona nje moya longcwele athi nje qatha. Praise the Lord, hallelujah. Bathi nje basa, ngiyabona abanye bababheke imisila, kuntshikitwa nona kunemisila, kwentiwa tonke titayela, uyatibona. Le ngoma ngize ngiyikhanuke ngathi ngayinika babeliphondo, ake nje ayishaye ukuthi abenta nje, ente nje sathane. Nemfundisi uyayati lentfo, umbone nje nakayishayashaya, athi ubone ukuthi umnike le ngoma le, angayihambisa a long way. Hallelujah, praise the Lord. Athi usathi nje sathi Jesu athi qathatha, athi tikhiya. Praise the Lord. Kufa sekula, uthi vele uyathi ngiyahamba, athi Jesu, vuka, vuka, ngikuvuka. Praise the Lord. So ucwila, so uva kuthi nongumoya uhamba, nongumoya, inyama ihlukana nemoya, athi ngikuvuka, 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 ngikuvuka. Uyabona lapha wamuca sitha emandla, siyamati Jesu. Uyabona na ufuna kubuta ngaJesu, ngakusathane ukuthi umati kangakanani Jesu wena, angakucocela kuze lo muntu lona mana, hayi, Misana kabi lapha lento bese siyicedzilele. Praise the Lord. Angeke acedze vele ngathi sathane. Utathi nje nasamele tandla sengase setiyashaya, tenda nje lolo hamba emkhathini, afike nje amela khathi. Praise the Lord, hallelujah. Asifi vele thina ngoba siba Jesu. Praise the Lord, hallelujah. SiJesu kwaze kwaba kuhle, saphinde sahlangana mhlobo, sabonana ezulwini, sesibonana la wabekwa khona wena, sale sowubuyisa lokungekwami, tikhiya leti tamnawe, tikhiya leti ngilasivula khona, sivule, sivule, sivule lesikhiya, sivula noma ngangikuphi. Praise the Lord. Sikhiya sethu lesi lesasitwa nguJesu, athi ngeke size sivaleleke. Praise the Lord. Uthi John abesakhohliwe sathane ukuthi phela Jesu ukuvuka. Uthi la ku John 11 verse 25 to 26, "I'm the resurrection and the life." Phela mina ngikuvuka, ungacabanga ukuthi ufake i-full stop wena ku death, mina ngiyavuka, mina ngiyamenga death, mina ngiye ngale ngiphindze ngiphile. Praise the Lord, hallelujah. Uthi ku Matthew 28, siphiwe, uthi ngiphiwe amandla onke, emandla asemhlabeni, emandla asezulwini. Praise the Lord, amen. Athi kuJohn, John 10 verse 18, uthi kude longangemuka kuphila kwami, kude. Angithe besho ukuthi somuca kuphila, uthi hayi ke, kude lo muca mina kuphila kwami. Uthi ngikubeka mina phansi, ngiphinde futhi ngikuhudule. Ngiyakubeka nje phasi kuphila kwami, bengikubekile nje, sengiphinde ngikuthethe. Nginale authority, nginala okubeka phasi kuphila, ngiphinde ngikubuthe. Unjalo ke lo Jesu lesimkhontako bazalwane. Uthi no one kills me. Uthi no one takes my life away. No one. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Lengikutsandza ke la kulo verse lesesiwafundzile kusukela ku verse 2, kukhuluma ngekuthi boMary nabaya lapha ethuneni labo make labo, bathi kwaba khona. Kutamatama kwemhlaba lokukhulu. There was a great shaking. Kwaba nje nokutamatama lokukhulu lapha ethuneni. Nase kutamatamile ethuneni kuthiwa ingelosi yasese yehle ezulwini. Yathi nayifika yagicita litshe yahlala etikwalo. Hallelujah. Nakusenjalo kuthiwa lengelosi yayinjengemibani. Timpahla tayo tatimhlophe njengesithwathwa. Yayibengetela nje i-dazzling nje. Khatimula igcwele iglory. Lokuthi uNkulunkulu unetindlela takhe tokulwa timpi. Nawusathi uvalelekile lapha masinyane nje sekune shaking. Ungete wayibona wena le shaking but masinyane nje uNkulunkulu uya actor kube ne shaking leba khona. Sekuba khona lokubengetelako masinyane nje sekunekubengetela lokufikako loku kwengelosi. Hallelujah. Ngiyayithanda le glory yengelosi. Lokuthi le glory uNkulunkulu ngiyona sebenza ngayo nathi la sithi to see and reflect the Lord's glory. Le glory bazalwane isikhali sethu ngiyona uNkulunkulu la isebenzisa ko ngetimpilo tethu alwe nayo ngayo. Hallelujah. Praise the Lord. Ngithena ngisinziswa uNkulunkulu wangithumelela nje lo munye lebengimati kuthi uyakholwa ufike wahlala nje wathi wabhala 4 lacele kwembhedze wangitshela konke lebe ngikubuda ngidibutela ngedwa phela vele ukhona yini lo Jesu kuliciniso yini lo nkulunkulu uNkulunkulu vele ukhona yini kuyini vele kona lokukholwa le glory iyakulwela. Praise the Lord. Ngete ngayibala ke yemfundisi ngiyivile nakulabanye basho ukuthi hey kuchamuka umfundisi esimeni lesinje nakimi nje bechamuka etimeni letiningi kodwa lengeke ngisikhohlwe kakhulu ukhona mengifuna kumshayela licingo nje ngimsothe nje ngathi nje uyathi le ntombazane yangichaphada le. Asengithathe licingo nje ngawalungisa kahle lamagama kuthi nje ngifuna kumtshela ngahamba ngathi ngidawuhlala kahle nje la kutawuphuma khona livi kuvakale kahle nje. Thatha cingo lwami number yami ngayilungisa ngase ngithi ngiyaqala wasufike nje uma la ngilolo wafundziswa kona yini lo ngathi mina kepha Nkosi yami ungenaphi kulonge kwami. Hallelujah. Kwaba kushabalala kunengi ke lokunye bazalwane. Le glory nje yaNkulunkulu iletha le presence. Angithi lapha bengiyakhuluma ngingaqethi. Emva kwalokho uphindze phela uNkulunkulu akadisciplinani uyahlolelana uphindze uthatha uyoxolisa. La bekungakafanele usuxolise khona. Praise the Lord. Ngathi nje akusiko phela lolo wafundziswa kona lokho. Ngathi nje kodwa vele nje ungena kanjani nje kwami ngoba phela bengisemsebentini bekufanele nje ukuthi ngiyente ngiye esihogweni. Praise the Lord. Hallelujah. Asiyi embrace le seeing and reflecting the Lord's glory. Ngoba le glory ya transcend ukhona lokuthi ube le eJozula. Ube le Pitolula. Ube le ngesheya kwetilwandlula. One time nami ngeglory ngiyibona manje lokho sekufundiswa kusho ukuthi iglory le. Ukhona umntwana sisi wami bekahambile many years aseNgilandi. Washayeka phasi ngathi uyafa or whatever. So uyangitshela ke uthi wase sobona mine. Okay wathola inumber ngamtshela inumber i landline angayadi nekuyadi kadze ahamba. Wathi hayi ngiyo le number. Wayishaya yangena licingo landline ngabamba mina hallo. Hawu uwe. Yebo, kathi sekugcina yini wathi ngiyafa. Ngicela ngithandazele. Ini lokuthi uNkulunkulu uyabona leti nto ukuthi uhambisa kanjani. Iglory iyawukufikisa ehosteli ula. Athi umntwana athi sengenta lokhu ufike ume uthi Praise the Lord. Le nkhatimulo noma kungasiwe kumbe uyawuma umfundisi esimeni lebengisithandazela la. Afike lo yeve live noma angayulati uyawulive ezulwini ukuthi uyathi le live ngiyalati. Hawu kusho ukuthi nguye lo baba le live. Ngoba ngiyala leli vi ngasindziswa ngalo leli vi leli. Praise the Lord. Kuthiwa ke lapha kwaba nengelosi ibengetela nje ikhanya imibane. uNkulunkulu uyahambelana naye ngeglory yakhe. One time ngiyathandaza ebusuku, I think ngabo 12 ngiyathandaza. Yabona sengikhanza nje ngiyakhohlwa, ngiyamemeta sengi ha ha ha, uyathi ndawuviwa abantu tigebengu la ngaphandle. Ngase ngimemeta kangaka. Wathi Moya Ngcwele mine, wathi wabani kanomhlaba? Lokuthi umhlaba nelizulu kungekwakhe. KwaJehova nekugcola kwakho ukuthi kwabani kani. Praise the Lord. Le ndlela uNkulunkulu lasulela ngayo kuthiwa ke la babaleka ke lamasotsha. Abaleka bathi lalabakholwa kabazange bakhothama. Baku understand ukuthi ingatimulo. Lokuhle ngale glory uma usitha kufanele wene njani? Ubaleke, sitha siyabaleka. Praise the Lord. But lona longumntwana kaNkuluNkulu ubona ikatimulo yaNkuluNkulu. Imlwele lengatimulo. Utasilwela uNkulunkulu bazalwane. Praise the Lord. Ngingasawenti kakhulu lama examples sekuqashakalenye. Praise the Lord. Hallelujah. Kuvuka kwaJesu ekufeni usinika kunento lasembetha lasembathise yona uNkulunkulu, kune covering nje lesinayo. Ngiya kudokotela, kuthiwa kunadokotela one time, hayi uyasitana nje, siyahamba, ulibhunu, ungumlungu wase South Africa. Sihamba ngeke siya kudokotela, ufakile vele ma apron, yini lokhu, ma overall akhe nako konke. Hawu, kuyangenwa ke, line tse kakhulu. Hawu, gcina nami ke ngiyafika, kuyangenwa, nami ngiyafika ke, ngiyangena, ngiyahlala. Uma sengihleli ke, oh, uthi ke, oh, uyabuza kuthi ude ngani, ngiyamtshela ke, ngiyamtshela, uthi ke okay, ubheka ke phansi, uthi ngidakunika naku ukugabe. Avele nje umoya wami uthi angufuni, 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 angufuni. Nakavumbuka phethe lento, wavele wathi awukufuni, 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 awukufuni. Ngavele nje ngathi ngasukuma, sasathi khomatami, ngathi hambela. Angisisathi kusibelungu nje, uyathi bane kudokotela lokuphilako. Wathi ngidakunika naku, ubuya neliqoshwana lephasi. Nangathi nje ngidakunika naku, kwavele kwaphela, ngathi angufuni, angufuni, angufuni. Ngisho la ngekhathi kuthi angufuni, wathi yena nakavumbuka lephasi nalento yakhe, wathi awukufuni, awukufuni, awukufuni. Wakhosha wathi awukufuni, ngathi angufuni vele, ngaphuma. Lokuthi bazalwane, lento lesafakwa yona la ngekhathi iyala, siyakwenta kona letinto kodwa iyala, yakhahlela. Kuvuka kwaJesu ekufeni kwabhidlida tintfo. I can imagine, Nkosi yami, bengidawuhlala ngigobethe inqotho noma yalala noma lwalwala lamlambo ubusuku bonke. Uyabona bazalwane, lo mhlaba esiphila kuwo, Jesu wasilamlela, wasilamlela. Uyanjani ekoteni nelicotho? Wenda njani nje nelicotho engcungcutheleni? Utawugeza nini? Kanjani nje? Wasilamlela Jesu, yathi wasifaka intfo yale ngekhathi. Uvusa tintfo lengekhathi, athi mina ngikuvuka. Praise the Lord. Uyasikhulumela, uyatisho letintfo kuthi lokhu cha, lokhu cha. Amangalo mine wena phela, mina ngiva bathi wena ungqongqoshe, khani usebentisani? Bayangena baphuma phela, ngisho nawo okusho ukuthi kufakiwe amaphilisi esikhwameni, kusho ukuthi kulokujikile esikhwameni, uyaphuma, nami ngithi wo ngiyangena. Lokhu la ngaphandle bazalwane kumnanzi. Ase Jesu lithi livi lenkosi wakumita kufa. Isaiah 25 verse 8 kuthi he will swallow death. Utakumita. Kunetintfo lefanele uNkulunkulu atimite etimpilweni tetfu. Haleluya. Nami nje ngiyakholwa, kodwa sinetintfo nje lekufanele uNkulunkulu atimite. Ukhuluma la ngekuthi kufa wakumita. Uyabona, kufa intfo lenkulu. Na ucabanga nje lokufa, ucabanga ukuthi, ah, ingabe kwentekani? Kwasho lo mnyango samonthi afile, afele ngisisi wakho, wathi, "Hawu, Nkosi yami, ngabe umntwana make udvukutaphi nje? Kunetinkhungu, kwakunetinkhungu." Wathi, "Ungabe udvukutaphi?" Angithi nje uSwati futhi uyabona. Wathi, "Hawu, umntwana make, Nkosi yami, ingabe tinkhungu tinje?" Kwabhokela tinkhungu, ngabe udvukutaphi nje manje? Wakumita uNkulunkulu kufa. Hallelujah. So death has been swallowed up. No, nalokwesitingi kwakhe wakumita. Nakunani nje lekukhalisa kuba kwathi uJesu wena njani? Wamita, uyamita Jesu. Asawuzivulele Psalm 55 verse 21. Psalm 55 verse 21. Usifundzele, ma. Tihlabelelo 55 verse 21. Inkulumo yakhe ishelelisa kwelibhotela. Ngikombe, Michael. Thank you. Inkulumo yakhe ishelelisa kwelibhotela, noko inhlitiyo yakhe ifukamele imbi. Emavi akhe athambe kwengca emafutha, noko atinkemba letilindzele kugwaza. Praise the Lord. Sisakhuluma ngeswallowing, sisazama le glory. Lithi lelivi laNkulunkulu la, inkhulumo ayibonke bantfu, ngenteka kuthi maybe yami mbewe yakho ayisikanjalo. But nje ukunothisa lokuthi tinkhulumo lesitikhulumako ti smooth like butter. Very smooth. But lengekhathi kuthiwa kunjani, make memsa? Kunempi. Ngafike nje yathi, "Pink, unjani sisi?" La ngekhathi la ngingibhatha ngala. Butter. But le uthi uNkulunkulu ngakumita. Lo suku sawumintele naloko, awusimintele Nkosi naloko. Naloko awumintele, naloko awusimintele. Bese sothi ku soft like amafutha kukhuluma kwethu. Bake basho bobabe ngalesinye isikhathi ukuthi, ha! Kona esontweni glory. Hallelujah. Soft like amafutha. Kepha lengekhathi njani? Uthi njengemikhwa. Kunjengemikhwa, kuyagwaza lengekhathi. But la ngathi glory. Libandla lithi, "Hey. Sihlangane." Lokuthi ku smooth like butter. But kunempi lengekhathi. Kuphindze futhi kube soft like amafutha. Kepha kunani, kunetintshumentshu kuphi? Lengekhathi. Lokuthi uNkulunkulu asamana swallowishe letintshumentshu. Aswallowishe, kumane sale lo butter, kusale le oil. Praise the Lord. Asiside nje uNkulunkulu sibe clean ngekhathi, sibe clean njani ngaphandle. Ungabe ngibhatha kuphela nje. Kube ioil kuphela nje ukuthi ku soft, kodwa lengekhathi tate. Sengikugaqile ngaze ngakurabha. But nje ngiyati kuthi lengekhathi ngimise tipikili, ngimise ema okapi, ngimixe. Ngimise nje incumbi yetintfo. La ngaphandle kodwa ngingahleka, ah, mthandwa eh. Akuswallowishe, kuthiwa he swallowed. Nguye yedwa lone potential yokumunya tintfo kuze tingaphindzi tibuye. Praise the Lord. Ngivilapha kushanyela ke ngalinye ilanga, ngiyakuthanda naloku letintfo leti letincane. Athi ke uNkulunkulu, okay. Ngithi ngiyavilapha nje, ngithi hayi, ngiyalala mani, angikhanuki nje kusebenza namuhla, ngifuna ukuphumula nje. Ngoba igcibelo nje ngifuna kuresta. Khana ukutibi. Athi usebenza nje tibi, athi ke, "He, namhla ngifuna uclean la. Ngifuna usebenzise le brush uguce." Ngithathe le brush ngiguce. Athi ngifuna uguce. Lapha singathi kuthelwe likhethe, alibonakali, kodwa nawuthi ngale brush uyabona ukuthi kunendvo. Ngithi mina, hayi, ku clean mo. Sathi hayi, thatha le brush, ngifuna futhi uguce phasi. Ucleane la. Ngisuseke. Kunetinhla inhla letincane. Letinengi ngathi likhethe, ngathi river sand, uyabona. Nangukuthi kubuyele emuva. Ngiba buthi ngiyokuhoya. Ngithi boni ngihlale phansi, athi okay. Take your time. Qala futhi. Ngiphinde ngiqale ngibabathe. Kuzube letinto kuyemvungu ukuthi ngiyakusula kuzube. Ngithi uthi ngiyakucetha la. Lokuthi ukahle wena kodwa kunetinto letincane lekufanele utisuse. Futhi titawuthatha isikhathi letinto kususwa. Uyatibona kusetilukhunukwane. Nawutidonsa tiyajika. Nawutishanyela tibuyele emuva. Ngagcina ke sengintile ngenta kodwa ngabona nje kusisola si clean lokuphelele. Ngase ngidibeka nje sicumbi lapha. Tahlala ilanga lonke solo ngifunza ukuthi uyatibona letinto tincane. Kulikhethe kokuyini kutwi. Uyabona sokukhulungwane kokususa. Impilo nje kanjani impilo yokholo? Usahamba uchubekela phambili kunetinfo. Letincane. Ungasho na kimi he ngcwele ngcwele. Ungcono ke wena. Ngathi hlalisa tibi tami lapha kwasho nala ngathi nqam. Uzawutibuthi ke lelihle nje utibuka. Uyakubona lento ukuthi kulikhulungwane ngokususa. Akukunengi nakangakanani nje but lukhethe nje like river sand or what. But uyakubona kulukhuni kuyazuba futhi kubuyele emuva futhi kuyahlaba. Hallelujah. Praise the Lord. Inge ngibabongele inkosi yami bantu labangcwele ngcwele. Ngithi uyathi ngiyababongela. Mina nje impilo yami kukho kulwa. Uyabo kulwa. Nangivumbuka lapha ngikhahlela la nangivumbuka lapha. Lokhu nje kunengi bazalwane into lefuna sithi isuse. Etimpilweni tethu kuvuka kwaJesu wavukela ukuthi sihlanteke ukuthi ulandzela ibandla lenjani makoti lonjani. Lohlantekile angeke ngize ngihambe ngifike ekugcineni ngiyafisa nje ukuthi ngihamba hambe kancane ngiyekele but nje lokuthi lokuvuka kwakhe kwentela ukuthi kube netinto lati quicknisha kongekhathi kwethu uthi noma ulele ngimbona uNkulunkulu angentela timangaliso uNkulunkulu mina uyangithatha ngithathwe ngive nje ukuthi touch ngibone nje nangikhuluma uyabona but likhethe seliphumaphi ngoba ngigcwele. Haleluya. Ngive nje ukuthi uyathi nginaNkulunkulu la. Ngiyahlatshelelwa, ngiyavikeleka, ngimphatha ngetandla nangibuka uvukile. But nasakutshela titfo uyamanga nje ukuthi unguzero. Ngathi awukaqali kukholwa. Lokuthi nje lokuthi umuntu watayela bomake bese uthi bomake kanti cha asikho enkosini yabomake. Lokuthi nje nkosami sizameni nje. Lokuthi siphile impilo le kahle. Praise the Lord. Babe wakhe ke Jesu wambuka ngenjabulo nawufunda Isaiah 53:10 to 11 kuthiwa it pleased the Lord to bruise him. Jesu uNkulunkulu usejabuliswa kumbruisa kumlimata Jesu uthi kwamjabulisa. Lana akakhuluma nawe aku direct akhuluma kuthi yentani uthi kwamjabulisa. Lokuhlifitwa kwakhe kwamjabulisa kwamsatisfya. It pleased the Lord. Hallelujah. The Father saw with satisfaction the Son's self-sacrifice. Now wente ama sacrifices empilweni. uNkulunkulu ukubuka ngani? Ngenjabulo. With joy. Usenda lama sacrifices. Ukubuka ngenjabulo. Abevukela kona lokho phela ukuthi ube nemandla etikwetimo. Kude nje lo ngathi sekungetulu kakhulu kuwe. Ngive nje nto, hey mina awuzange kube khona longitshenga lokwami. Hawu, longitshenge kwakho. Phela usho uyabuka nje ukuthi ha longitshenge kwakho. Akuzange kube khona. Sobona ke kuthi ke kumele inhlitiyo ufe. Uye esihogweni. Ushiye lamananga kangaka washiyela abana akuhlula wena wakho. Hallelujah. Awushiye amananga nanga akho ushiyela abani? Awukho phela. Funa usothengwe thina lesi sitawufika nje ngazo. Sitawazama njani emananga nangakho? Praise the Lord. Hallelujah. Bazalwane kokugcina nje ngingasho ngithi kuvuka kwaJesu ekufeni kuyisolution yesono. Noma ungazama kanjani kuhlalelana nekuthula nabani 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 kuthingeka lo Jesu ukuze utokhona kwenta. Praise the Lord. Nali litshe kuyatshelwa kuthiwa kude litshe lelemi ingelosi yafika yaliqukula yahlala etikwalo lobe kathi ngiyawugicelwa ngibani kwaphela nje kwashabalala nje wakhanza ingelosi seyiliginqile litshe. Praise the Lord. Uyakwenda uNkulunkulu siyamethemba angisikhuluma lo lokusho nguye. Hayi lo lokusho ngithi and nasikhuluma lokhu kwakhe lesikukholwako kwenta sikhona ekuphila nakusasa ukhona ekuvuka kuse futhi ukhona ekuvuka. Praise the Lord. Ngoba nato okhuluma lokwakho utokufa. Kwaba sikhathi lesi to remove i-limitation. Incumbi ama limitations empilweni. Kulokunye nje ukusho ukuthi uyati mina Nkosi yami, ngimdzala kakhulu. Ngilokukhona yini kwenta lokho? Hawu mina Nkosi yami, ngawukhona yini kwenta lokhu kule age lesengikuyo noma ngimncane kakhulu noma nginjani mina sengikhulile maybe nayo hawu sengingashadwa ngibani njena mina ngi ha a uthi uNkulunkulu wanqamula wona lama limitations. Hallelujah, praise the Lord. Akanayo limitation nje yena yaleminyaka ne thina lele sikusebenzisa kakhulu ukuthi uyabona ke la vele sekude lokutakwenteka hawu kanjani njena ku experience lo phela fanele ngibe ne experience ngathola umsebenzi. uNkulunkulu nje ukunqamulela uthola into ungena experience. Ngisho nala businessini le population lekhona la uyathi ngathi ngeke ngikhone kunqamula ubone nje uNkulunkulu asakwentela uphumelele kuyona le population lothi incane ebusinessini. Akunama restrictions le lelitshe lavimba kubede ema restrictions kubede ema hindrances. uNkulunkulu ufuna nje sigijime kude nje lesingafike sikubide ke ukuthi hawu uyathi wena Nkosi ubese uyahluleka kulokhu kude lesingakhona kuti vikela ngako. Wasinika iaccess kuthi nje sesiyangena kude sa restriction litshe lasuswa labekwa lapha kwahlalwa etulo. I-redemption was accomplished lokuthi nje sesivele sihlengiwe. Sihlengiwe thina abantwana bakaNkuluNkulu. Kokugcina uma ufuna kustarta kabusha uNkulunkulu unikana lamandla ngiwo lamandla lasinika wona. Lamandla lamvusa Jesu kulabafile ngona amandla ke nathi lesiwasebenzisayo bese sithola emandla lamasha ngaJesu. Bazalwane, lempilo yethu ekukholwa inechubekela phambili. Athi Jobe, ngivile ngaye, I have heard of you by the hearing of an ear, but now my eyes have seen you. Yabo bahle bangichaza babhali bathi I have heard of you by the hearing of an ear. Lokuthi nje ngivile ngendlebe kodwa nyalo ngifuna kungumthandazo wami nami ukuthi Nkosi ngifuna phela ukubamba ngesandla kungabi ma notes kungabi i-preaching kungabi kukhuluma but kwenta njani kukubamba ngetandla. uNkulunkulu akasimunyele tonke letintfo ngoba kuthiwa he swallowed unale potential yokuswallowisha tinto letingeke tiphindze futhi uthi tibhayindile tikhumuke tinto longazi ukuthi nje Nkosi yami uthi uticasta utibone tibuya but nje yena ukuklina lento akulungise akulungisisise. Hallelujah, praise the Lord. Umfundisi nginomcela ete ngaphambili. Praise the Lord. Ukuthi he can turn any situation around. Hallelujah. Asimele ngetinyawo. Praise the Lord. Singamnika uNkulunkulu udumo letandla. Hallelujah. Praise the Lord. Singam appreciate umshumayeli. Amen. There is a limitation empilweni yakho. Le limitation ngaba in the spiritual realm. There's something limiting you spiritually. You wish to be somewhere. You wish to reach somewhere. But it doesn't seem possible. There is a limitation. Socially, there is a limitation. Kunetinto lofuna kuba ngito. Ukhanza uyazabalaza. Nawuthi ubuka labanye ubona kwase kubahambela lula nje wena. Gcine uyabuta kanti uNkulunkulu uyakhetha yini? Uvuka kwakhe kulabafile kuyi-solution to limitations. Azolana emehlo. Mhlawumbe ukhona emkhatsini wethu. Uthi Nkosi, I've been struggling. I've been struggling. Kunana limitation nayo empilweni yami. Susa lesimbonyo namuhla. Egameni lika Jesu. Kwabula lelibhodo ngiphume. Gijime ngingaphele amandla. Hambe ngingakhathali. Bhobokele la ufuna ngibhobokele khona. I want to enjoy the benefits of your resurrection. Vumele ngithandaze la kulesikhathi ngegama likaJesu. Nkosi, remove the limitation upon my life. In the name of Jesus. The power of God is here to remove lenye le limitation ubuya nayo ekhakini esayidini lakhabo make wakho. It runs through the generations. Lenye limitation qhamuka ngakubobabe kwasathane kwadala nje ukuthi bekhabo yihlwa bedluli la, bekhabo yihlwa beqi la. Akweqiwa la. Lalela, what is impossible with man is possible with God. He can remove the limitation. Funa kuthandaza manje ngegama likaJesu. Labanye bethu kwesisa kubabambe ngemikhuba letsite. Usinawuthi uthatha ligqashu wela mshiya loya umkhuba lothitha ukudosa ukubuyisele emuva. Ah, akhona amandla ngegama likaJesu. Run to the front manje. Funa umama lo serious mina. Ah, longalandzeli labanye, longabuki labanye. Something right inside you. This is limiting me. God, remove the limitation. Ngegama likaJesu. Remove the limitation. Empilweni yami. Angifuni ku almost get it. I want to get it. I don't want almost reach it. I want to reach it. Jesus. Hey, akhona amandla. Akhona amandla. Akhona amandla. To remove that limitation. Jesus. Ungagcini ngekuva tiso takho tikunukela kodwa tibambe ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Tingakunukeli tibusiso. Tibambe. Yes, Lord. Tibambe namuhla. Hey, tibambe namuhla. Hey, Tibambe namuhla. Tibambe namuhla. yes, Lord. Tingakunukeli. Tibambe namuhla. Thank you, Jesus. Tibambe namuhla. In the name of Jesus. Ela basata labaya. Ina ramazuka labasaya. Shila bakata lababahasa. Ela babasika labayanda. Tibambe namuhla. Jesus. Jesus. Yes. Jesus. Akhona amandla. Ela babasika labayanda. Akhona amandla. Hey, akhona. Akhona, akhona. Siyathandaza manje. Siyathandaza manje ngegama likaJesu. Pastor Elvis will say a prayer. Ndawugcina mina. Lalela. La you are before God. Mkholwe uNkulunkulu. Mkholwe Simakadze. I remove every limitation. Ah, wakhuluma Mose bazalwane. Nabewela olwandle lubovu wabuka emuva. WasilamaGibhithe leni wabonako. Nophindze niwabona. Anophindze niwabona. Lama limitation akavalelise namuhla. Akavalelise namuhla. Akavalelise namuhla. Akavalelise ngegama lika. Akavalelise lama limitation. Ukhona uNkulunkulu wethu. Uyaphila uNkulunkulu wethu. Unemandla uNkulunkulu wethu. Uphakeme uNkulunkulu wethu. Unemusa uNkulunkulu wethu. Unebubele uNkulunkulu wethu. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, Glory to God. Mighty and everlasting God, Hallelujah, hallelujah. Ancient of Days, Yes, Lord. The man of war, I am that I am, the Father of our Lord Jesus Christ, the Yea and Amen, the one whom all power belongs to. We give you praise and we give you honor. Thank you, Lord God Almighty, for there is power in the name of the Lord Jesus. Thank you because there is power in the blood of the Lamb. Thank you, Lord God Almighty, for when the lesser power meet the greater power, the lesser power shall bow. Thank you, Jesus, for when you came, you removed limitations. You took away limitations, Jesus. The Bible said you nailed it on the cross. We give you praise and we give you honor. This hour, Lord, by the power that is in your name, by the power of the Holy Ghost, Moya Ngcwele, we come, ask now that you come and take away limitations in the name of the Lord Jesus. Now, in the name of Jesus, let power change hands in the life of your children. In the name of the Lord Jesus. Lip Kalimando Braha, Luzke, Yendo Brahandos Kutina Limaha, Librandos Ke, Yinda Brandos Kulimaha, Lembrahas Kutinde, Ripa Kulimaha, Limbrahando Leros Kundilimaha. In the name of the Lord Jesus. Malakudinda Limahande In the name of Jesus. Riskalebondo Libraha. Thank you, Heavenly Father. In the name of Glory be to your holy name. In the For the name of Bible Jesus. declares that whom the Son sets free the name of shall be free indeed. In the name of the Lord Jesus. Thank you, glorious Redeemer. We bring the blood of the Lamb, the blood of Jesus, the blood of Jesus upon your children. Thank you, glorious Redeemer. Yes, Lord. Be free in Jesus' name. Free Be in Jesus' free name. in the name of the Lord. Be free in Be Jesus' name. free in the name of the Lord Be Jesus. free in Jesus' Haya rabahande libraha. Lunda kabranda legabosh. Liprando kulibaha. Mando kalibaha. In the name of the Lord Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Yes. Your portion. Receive your portion. Receive your portion. Receive your portion. In Jesus' name. Hallelujah. Bazalwane, tintfo taNkulunkulu tisebenta ngema-principles akhe. Lokunye sesithandazile kwenteka konke. God does it. But ungaba stumbling block wena sempilo yakho. Kuthi angishona ningakahlali phasi. Do you know ukuthi livundo lingaba umbhobhojana empilweni yakho? Livundo nje nemlotsiti. Lingaba sivimbo. I want to say to you, let go and let God. Akunendzaba kutsi bani wakwentani, wakwenta kangakhi. But any grudge, any ill feeling you have, nasingahlala phasi sitekele tindzaba, liqiniso, that person was very unfair to you. But listen, impumelelo yaNkulunkulu, lalela la, nawutatendela wena, nawutatendela wena. Jobe sekwendeke konke, waba nebuhlungu, banikene nebangani bakhe, waba nebuhlungu Jobe. Nkulunkulu, ngoba nguNkulunkulu welihlelo loluhle, wathi kususo, wathi kulabangani bakhe, "I want to bless you guys, but before I bless you, go to Job, let him pray for you." Nake nabefika kubangani naJob amangele, wathi kube abathandazele. Bamba, akusitakalanga laba kuphela, naJobe wase uNkulunkulu ubuyisa sekuphinza phinziwe. Let go and let God. Be blessed. Hallelujah.